tentang pin magnet. Jangan lupa untuk like serta subscribe ya. Ini adalah contoh pin magnet yang ada di Kaskus. Nah, untuk diameternya itu adalah 4,4. Untuk bahan dasarnya, bagian atasnya adalah aluminium, yang dimana aluminium ini dia tidak mudah untuk korosi, dalam artian tidak mudah untuk karatan. Bagian belakangnya sendiri adalah plastik, yang dimana ini adalah pin dengan magnet ya untuk bagian ininya belakangnya. Nah, untuk pilihan laminasinya itu adalah glossy. Seperti yang teman-teman lihat, glossy ini mengkilap. Dia ini bening ya tipenya, seperti yang terlihat di layar kaca. Penggunaan pin magnet sendiri selain sebagai tempelan kulkas, itu bisa untuk sebagai koleksi pribadi ataupun sebagai souvenir. Jadi tunggu apa lagi, langsung pesan ya kan?